Aphu. Chunang tiu kevang neke. Keding ong mati yo. Keding ong lo. Hello everyone, welcome to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boys. So, pini a-vlogs abangke neli phu hem damji pi hedi, mane kosonlo neli phu abangke, mane rong nangdodunde ha habit si dokok pi hedi, mane rong asor sitame hedi, hem lason rong kehang onglo sitame vangve, mane aning abang belek si pi hedi, mane aphrang ke lason Christian si do, anke non Hindu si do, lason aron chirui voi ma hedi, alangli ning abang hengno daklo. Anpar abangke ha habit si dokok ayal he. Non abangke anke an ingnam ajo si inutvet si kedo, anke non abangke achu keding onglo, lasi neliphan abangke nangpulo pini vang ra ne chu nangtip thap pu, lasi neli achu kangtip damji pu, lasi a-vlogs along pajutdun thunon, nangtum thekpon longpo, koson amonit ma lake neli details nangthanpon lapo, lasi nonke a-vlogs lang nang. Guys, non dambomlo yo, mane lahai ke arphek abang ha lapu si dokok pi hedi ho. Ha lapu ingnam ajo si, mane idonvet chikimam lok pi hedi ahem ta. Mane apak ta dodun abang ave, mane habit mati. Lasi pini ke neli dampo, lasi nang non a-vlogs nangpajutdun thunon. Oh, labangke ahem kedam tovar lo. Theklonglo bojo nanglitum. Ko-an ne habit lapen ingnam ajo si dokok pi theklonglo bojo. Habit lo ta longke majok hem ta avelo. Anpar abang non ye kechoklem ke-un-elo, kesarlo mati di. Anpar ke chutang kidon abang ave, neliphan si nangtip thap pu. Lasi neli kangtip ami pu. Nanglang non amonit ko-an si sar ma sarsi ma ke nangtum theklongpo. Lasi non a-video nanglang non nangpajutdun huinon. Neli ta kelak onglo jo, arlong theranti tovar ta. Lasi dam nangpo. Abangke labangke, la neli phu hedi. Kosonlo lang ke chesok adim lo. Dak he lang na chinglulo. Lang na dak kejun, lang kano yo. Along chor bu asap sore. Sitame alang si aning hang mati di. Mane rong asor atum anta kehang he kalilo, rong vang, rong vang oi puta. Sitame aning hang keplenglo. Dak si jo. Dak ladak si kejunlo, anpar abangke. Ladak he lang na chinglulo. So, non abangke asarbura aphan le lang me. Nonke a-video le lang me. Oh, non abangke asarbura hem kelelo. Hala pen si neli kevanglo. Laso tovar si neli kevanglo. Lasi non nangtum thekpon longpo asarbura aphan hedi. Lasi non nangpaklangpo, nanglang non a-video le. Lahelo yo asarbura hem ke hala ke. Lahelo, neli non dampo, nanglang non. Theklo guys. Idon ta hem ave yo. Sok habit side. La idonvetlo. Jo chek bari side lo. Non nangpaklangpo, lasi nanglang non. Aphu! Chunang angtip kevang neke. Chunang angtip kevang lo ti. Oh, to. So guys, nangtum theklonglo jo. Habit angse jo. Lake ahem lo. Lapu abangke paguhor lo thang. Dak si ajo ta kebilo. Ja ho hapu bethe ta. Aling api ta vang tahai. Oh, non abangke kosonlo nangle chilo. Mane dak si dolo kelak onglo. Mane arleng nangkarlu mane di. Lasi ahem paklangpo nanglang non de. Ne pu ne phi pen he. Ahem mela helo. Oh, neli lasi chu kangtip hedi asarbura non abangke pini kam to chelak bobo. Lasi mo nangpaklangpo asarbura aphan hedi. Ahem time ya mo lang neli achu kangtip pu. Achu keding onglo. Lasi mo video le lang. Mane hedi, laso asarbura alam details neli nangthan lapo. Mane laso asarbura abangke ani hu dokok pi hedi, mane aron kachirui ton amatsi alangli lason ani heno dak pen jo pini netum arong pen an khelo si angtan vangsi dak ingnam ajo si hem nangchikim lok hedi habit ajo he. Anke rong asor sitame kehang onglo alangliphan, mane hem vang un ajaja api ta do, ako pherui mi ong kedo kethak pu ta hang onglo sitame alangli arjuje sitame non abangke kesarlo mane di, anke kam nangchetoi thai avedet lo, nelitum si ahut pen kevang pen thenglo lapen ke sang sitame ahut pensi nelitum nangthonlo lapen ke non abangke alangli chu ta keding onglo. Dak habit ke chetoi long nangthai ta avedet lo mane di, lasi neliphan si atumi neli abang pu vanglo. Anpar abangke neliphan si nangpudun, neli ne chu nangtip tha pu alang nangpulo amat ke neli pini vanglo. Lasi nangtum aphan nangthan lapo a details abangke. Lasi non nangtum aphan nangpaklangpo sabura abang non kam do chelangpo, lasi mo do chot aphi te neli nangtum aphan nangpaklangpo. Video abang jongsi langmesen pute nang share pinon, lasi like lapen ke comment, subscribe vek tha neli channel aphan sitame hedi. Lasi non ke asabura aphan lang le. Ma. Nanglong ingthi do bo ne, ingthi van le kisi van lo. Jo. Oh. Ingthi ta do, biji ta do. Oh. Kisi ta do. Kisi ne long na do. Oh. Keding ong le phu achu ta. Keding chok le lo. Nangti bang avedetlo lasi neta vang na. Ding onglo phu achu ta di. Ini dong sok, dong sok, anu kok. Oh. Itu apa kok, ini kok. Oh. Keding ong mati ya. Keding ong lo. Ko nangtim ya? Isi. Kirap ni ke. Itu ni dah itu ha. Uve krehini dida, andi, rongpipi andi. Pu. Asumi dukok no an e pu. Rongpipi an e pu. Asumi dukok. 100 bosor ke do po phone te di. Chu, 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 pu hi ko. Non lo monit atum an dodelo phu di. Dodelo. Ya si ke kre thok ke, pulo na ke, tiga kilo ke. Oh. La tiga kilo posa pinda te, lingkre thok asang ke kelonglo. Hasut he. La tiga kilo posa pipo lingkre thok asang. One to two rok di. Langmesen lo phu di. Neke ni sulo. Oh. Angke ke ni sulo. Oh. Ni pan nang la. Angke ke. Nang chulu dam lamo phone ke. Amo phone te de. Oi. Mo sang me de, sang mang ton thupo. Oi. Hello guys, isi lang te hedi jinso meme athema kesar apor mati thang choklem un-e ako rong pen le te bo heta kali rong pen helo vek anlang. Sitame hedi, alang aning hang pen ajoine si. Alang do aning hang ne soitan si lason video he mane hem rong ke pabang ve ako non neli kedo non ahut dak pen chingki mesen ahut dak lo pute rong no mane sor sor kangton anpar ke lason do o mati de. Lasi ahut pen non jinso meme, ahut pen non ekdom meaning na jangje meme pe he. Anke lason lo. Ako lason kardom thap hedi. Mane ajat aphan lason kardom thap ahin ma hedi lason aron nangchelar boi he asap rap anke. Oh, lason lo ahut dak pen hedi. Jinso meme lapen ke ahut lo pen lo pute hedi. Kosonlo monit aphan kangton kangthi lason loklok pensi kedo mane aron ta chelar boi mati asap rap ta. Anke lapu lo kedo ta. Lapen non ke jo phere meme an, ladak ajaga neli hapu pensi non lapu video nangbonai lapu vangjui ho. Ahem ke hapu an. Kedo phere meme ahut pen ke dam ta ingnar vangjai mati. Sitame aning hang, aning hang si kedo mati di anke rong asor sitame phalo hem rong le vang un pu sitame kroikre dal he. Oh, lasi pini a vlogs ke la-an avelo, la-an si kangtonlo, lasi jongsi a vlogs jongsi langmesen mate subscribe non, neli channel aphan sitame lapen like, comment nang share pinon. Oh, nangtum aphan si chuning rilo. Non abang ke neli ta hem irampo, lasi pini a vlogs ke la-an avelo, kardom.